Buenas tardes. Continuamos con el tutorial de arreglar luces y ponerle luces a la cabina de la lanzadera espacial de Playmobil 6196. Bueno, continuamos. En el vídeo anterior, ¿vale? Se nos había roto esta luz, este LED, y lo que hemos hecho ha sido soldarlo aquí, y para reforzarlo y que no nos vuelva a pasar, le hemos dado con silicona caliente en todos los LED que, debido a las vibraciones que se pueden dejar porque lo maneje un niño pequeño, se rompan. Aquí hemos soldado un cable a este LED porque vamos a hacer que la luz de la cabina funcione con la luz de la bodega. Entonces hemos soldado un cable y aquí en la tapa hemos hecho un pequeño agujero. Hemos hecho aquí un nudo al cable para evitar que si tiramos accidentalmente del cable hará tope y no nos saldrá. Pues vamos a proceder al montaje. Ahora os enseñaré cómo queda montado todo y cómo desarmar la lanzadera. Acordaros de la botonera para poder darle a los pulsadores.